kan kocok terus. Yang gosok yuk. Diodot terus. Kita akan bermain permainan selanjutnya, tebak profesi ya. Cara bermainnya gini, nanti akan ada rekan saya di sini. Dia akan memperagakan sebuah banyak profesi. Profesi pertama Anda langsung kalau misalkan tahu kira-kira profesinya apa nih, langsung tebak aja, pencet belnya. Kalau betul dapat poin 200, kalau salah minus 100. Duh. Oke? Oke. Kumpulin salah sebanyak-banyaknya biar minus. Oh salah, maaf. Kumpulin poin sebanyak-banyaknya biar plus karena hadiahnya dapat 7 juta rupiah. Tapi saya nggak percaya Bapak punya duitnya 7 juta rupiah. Ono. Oke. Di coba tunjukin. Oh iya. Sekondi, Sa, sekondi. ATM mana? Ini ATM endi ku? Grage Mall lantai 4. Cirebon, itu di Cirebon. Kalau si Rigen, Pak, Rigen tuh ada rencana mau curang. Hah? Apa? Rigen ada rencana mau Oh, curang. kalau curang. Mau curang? Apa? Ya. Curang kamu? Baru rencana. Yang curang akan dipotong 8.000 poin. Wah. Dan halaman rumahnya kita tanamin sawit 12. Bener banget. Pak, emang ini ada Bapak ini yang nebakin, Bapak Yang memperagakan bukan saya. Siapa Pak? Siapa Pak? Dia adalah koordinator opening SEA Games tahun 2008. 2008 dah lama berarti. Silakan masuk. Alah. Yang rasa joget. Coba panah tembak dulu, tembak. Ya. Ah, ribet banget ya. Tembak dulu, coba tembak. Bisa nggak? Wale, terbalik, itu terbalik. Oppo. Ya. Pakai batu. Jangan batu dulu. Keker, arahin. Tembak. Tumpul, Pak. Apa? Tumpul. Tumpul, lu nya aja batuk. Udah kamu memperagakan aja, ini taruh di belakang. Udah mainnya. Apaan Pak Surya? Nangis dia. Udah ya. Yang ngejelasin begini lagi. Soal yang pertama, profesi apakah yang dimaksud? 2 kata, Pak, 1 kata. Kasih kode deh. 2 kata. Ah, 2 1 kata juga bisa. Oke. Kasih siap. kode. Udah nih Pak Surya. Ya. Tim B, vlogger atau YouTuber, betul poin. Apa? Gak ngerti. Ngerti dia. Baru mulai. Gak ngerti profesi anak sekarang. Iya. Lu mah ngeliatin ibu lihat aja gini-gini jawab. Ya. Oke Mas Surya, siap. 1 kata. 1 kata. Tim C, Penjahit. penjahit. Dewan juri. Salah. Coba. Beda. Tim A, Fashion designer. fashion designer, poin. Gambar dulu ya. Kalau penjahit hanya penjahitnya aja, desainer membuat desain. Membuat. Tadi kan ada gerakan kita gambar, ada gerakan kita ngukur, ada gerakan. Udah, main. Udah, aman. 1 kata. 1 kata, silakan. Profesi. B, 3. Montir. Montir, boy. Kurang lagi. Montir.